muchungo. Tongma saichung muchungo. Jora thangma bo saimaya. Jora thangma saimaya. 2 ghonta phano lainai. 2 ghonta phano lainai. Kaitor bo chwngno bwswk muchungwi tongnai every second, every hambai. Moment, every minute. Nwng computer ang abo ma saka bro, computer thwngwi tong phano nwng Kaitorno praise khai tongdi. Yes, praise the Lord. Bo muchungjago bwkha hari. Yes. Jephuru phola ta sim hai sing khe, waphuru bo khwna horo. Phola ta sim hai sing, sim card hai. Mane rang dajak hai khe aro. Kisa kwrwi mobile to tongo, sim se kwrwi khe bai na ba. Kaitor bai tongphuru khe rang dajak. Se mobile tongo, charger kwrwi. Charge bo kwrwi, yabo khe sai mano. Ni charge se kwrwi, mobile tongo, charge se kwrwi khe bai na ba. Abo, hingke tongwi khe ta kwthwi o. Borok bo borok bo kwthwi ta. Sina mai, nwng mai kok sai tongnai borok. Nwng mai kok sai tongnai bo. Kwthwi se biya ba nwng nai phun nai nwng or tongnai sar ko rujure se nai kwai. Fan bagwi se thwi poja mano la. Ang nok nuk yakarwi mano. Boyfriend bagwi se nang nok yakarwi mano. Jisu Khristo ni bagwi tang maya la. Ang nok nuk yakarwi phaimiya. Yes, right. Ang kiri bo, horogo. Right. Tin girlfriend bagwi se saichung tingkhe mungla. Hello. Basung tola phaido. Thik ra? Oi nung o basung. Basung tola phaido. Ki kiri, kiri ya. Kiri ya. Jesa pon malai tongwi de kiri ya. Trunga, ajago, kisa mani boyfriend ko phai tongo. Khristian bagwi la, hima. Fellowship. Fellowship. Hima. Tangwi abo, kwrwi aro. True love je tongnai, bo saichung pan gosu. No, ani boyfriend girlfriend no already buji khna le. Obo pa jesma sajang tong rang ri da abono matter khaya. Bo sajang khar tongo. Ang khar tisiri. Yes, right. True. Hingke tini Jisu Khristo ni bai khe tang yakarwi miya bo. Tang somponi ro aswk tol bai tongo. Kwrwi kho hamjak. Kwrwi bujiya ko. Tini tang swngchar kwrwi thang kha. Ang koi din kisa swngchar kwrwi ang kha ta. Tang bo thangsa. Thangwi tang bo kwlwgwi thangpi. Tangwi Khristo kok kha hinwi ma sabo. Hamjakmani siya ko Jisu Khristo ne hamjakmani. Hamjakmani manya ko. Din girlfriend boyfriend hamjakmani Jisu hadang dong bai ke. Jisu Khristo na pas ko so le hamjakmani amrke bwsa hadang na nangmani sing. Aboro tin dukho tongya. Tangwi testimony tongwi. Hallelujah. Ai, Jisu ne marna kiya ani pan rwchap tongwi si. Jisu Khristo hamjakmani siya ko. Ha chwng yang khe bong thani kun si kwrwi. A experience for experience me. Yes, right. Manjak khe chini kapjak wng tongmo. Please, bini brother, samung sorry, ang a jaga chaya khlajak kha, ang tewaisa. Hari chwng tewaisa kwplai khe yapri sino. A feelings phai nangan. Maybe thang mano, joro mistake ni ang thang network maya hingke to. Sawi sino nule je jak mano. Bo hai diba, kok chwla phan bwrwi wngkha, bwrwi kisa kok bang laikha. A chwla a bwrwi bwswk se koi. Bwswk se koi. Tei seng lai phinda. Egi nung kari ni hai ya. Tongo do. Seng ma seng. Seng. Tongna hamjakma bwrwi. Tei khoroksa girl boyfriend ni kok sakha khe nini bwkha bahai ma tong. Nwng sabo kisa text khai bai se. Ano bwswk tasa bwswk screenshot na nai bwrwi se man. Nwng sabo text khai rok tre. Wngya na norok nukna naidi. Aswk khe network manwi tongna muchungjago, hopung sapung kaisa dekhu tei dekhu tongo. Mamui songwi tongo, tam song mai chakhala. Jesphano sai tongna muchung, bwkhnai khe muchung sana muchung laio. Kaisa kona kona ekhe laina. Borok hamjakmani. Kaitor khe bo chini sa, bo sangbo sai kok sai tongna muchung jaya na. Hopung sapung. Chwng khimani bo. Ang anya naimani bo. Beng bo sai tongmani muchungjago, thumani bo, thuphuru bo, chaphuru bo, Kaitor songbo bwswk kok sana muchungjago. Hambai rwjakna muchungjago. Gas hambai rwjakna duk pati sogwi khulum tongkha, hello. Hwnkhe ta tei khoroksa boyfriend no khulum tongmaya, abo sai, mani text khai tonglaima hai. Hamjaklaima ta. Ano hamjakya karwi se. Bo to kubui hamjaknai bwle simi di swngchar saiming tongmani, mani chwng mani aborok ta, borok ta. Borok saiming tong, pa Kaitor no true love bwle bo to. True love, bo bwswk hatung tongna. Bwswk dukhu nang tongna, boyfriend tei khoroksa text khaima hai. Ta nwng bono hamjagwi tongphuru o. Chwng bwswk hatung na. Tini Kaitor chwng bwkha sajagwi tongo. O ani borok rok tangwi buibai text khai tong, mane buino khulum mano. Tang swngcharo kwlwk bai khe ang tang khulum pailiya. Tangwi rang no khulumwi tongbai kha. Tangwi a jaga kwlwgwi tongbai kha. Bwswk bo hatung tongna bwkha sajagwi abono jora tong kothoma kaham khe. Amen. Praise the Lord. Nangmani kokno. Riya da bo hatung tong tabuk kubui kok. Daily kok sana muchungo Kaitor chwngbai. Daily fellowship khai tongna muchungo Kaitor chwngbai. Bo chwngno hamjakgo abo. Mane Kaitor bo hamjakgo. Ang bwrwini bagwi thwi mano hwn salai. Kaitor bwswk chwngo da, ang nini bagwi thwi phunukha. Ano khai saksi nangliya. Saksi nangliya. Tina bwrwi no mungsa tangsa tangsa bono. Abono tangsa tangsa. Chwla, chwla, oi chwla, susu tangsa. Aro bagwi yongwi phaisina bo abo. Nini nasikma ayang go. Nini nasikma tongmani Kaitor ano belai no hamjakgo. Ano bono muchung chono mujago hinwi hwnkhe. He da, ang aro thangkha khe Jisu Khristo no se, ang da bo Khristo no fellowship nai phuru ma kapha. Waisa, waisa girja kwrwi sana se mukti kwlai kha. Tangwi hindi ang aphuru Jisu no se nugwi tong sio. Jisu no bagwi nuk. Pura boni bahan se kaisa phano kwrwi kha, phone phone beng bwla bwla bur thang ni so dabo kiri. Hwnkhe aswk khe bo thwisa choro rw. Nini nono hamjakmani bagwi. Nini ani kaham khlainani bagwi. Hwnkhe ang aphuru bahai khe nugwi tong kha Jisu no. Jisu se kaisa pala o hai khe pala gana hai khe kuchuk ri hai ri kwchwng tongjak hai khe. Hai nugwi tong sio. Hwnkhe ang le bole Jisu le ano hamjagwi chai khe achugwi tongkha. Ang khe tangwi a chai hai khe enjoy khaina muchungwi tong. Enjoy mani wa party bui bai tonglaimani hwnwi hwno abo hai. Jekunu wngkha ta phaikhe khe extra. Swngcharni tongthok ta. Hwnkhe a jorao ang a uansukma atomsa tamni repent abo kwbangma changes khaikha a jorao. But kubuino khwnaui. A jorao ta. Hwnkhe abo hai rok chwng kwplaino khwnao jephuru o. Chini pura muitu manwi bo ta, mane bebak no je tongmani hamya khlai, mistake khlaijakmani. Khlaimani rok muitu manwi thangwi mukti kwlai abo jorao no mukti kwlai o chini. A hamjakmano feel khaibo ta. A hamjakmano saimano aphuru. Abono Kaitorni hamjakma ta pok di man hwnwi ma so. Hera jora jora. Yes. Pok thaisi kwrwi Kaitorni hamjakma. Bo chwngno aswk khe hamjakha, sakno yapharkha. Tini borok pogwi thangwi no usul laiya diba? Nini ani aphuru no sokpaio ta. Jephru tower maya jaga tongwi. Tower kwrwi. Kaitor bai lenden kwrwi khe tongwi hwnkhe babo. Tower se male. Nwng tower maya khe nini bini tower maya khe nwng bahai ma tongno. Tower maya nwng tam para nwng tam mwnam jat. Kok ma saya khe nwng sap taka kok saya tongni nwng. Nini logi song bai. Nini logi song bai. Nini gal song bai. Salsa nang nwng. 1 ghonta. 1 ghonta. Wa mayo ang ayo koi ko. Phung sari de bora hai kol mang. Kol mang, kol mang. Mane to phan se beka satisfy ya. Satisfy ya se bai kok sang se. Norok bung khana. Phaijak, phaijak. Hwnkhe kok nang sai tongna muchung. Kok ma sai tongna muchung. Jora thangma bo saimaya. 2 ghonta phano lainai. Kaitor bwswng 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 ai tongnai every daily hambai. Every moment, every minute. Ni computer ang aboni masa bro computer thwng tong phano ni Kaitor no praise khai tong di. Yes, praise the Lord. Muchung jago bwkha hari. Aswk ale sin to hamjakma kisa se matro. O sa phano kaya na. Kaitor hamjak abandon hinwi abo tei bida khabai hinwi aswk kotor. Yes. Eternal abo bono bo lekha bai tei bo bwswk hamjakna. Kisa se chwng kok khwnai bai bwswk hard wng khana bo. Bwswk hard wngna. Chwng bui text khai bai hard wngya. Amo chwng aborokno sai mano. Amo jotoni hinkhe khe Kaitorni hamjakmano. Mane abono sai mankha hinkhe nung kha ta. Je borok sai manai, je borok sai manai bo kunu hamya o kwlwgwi thangya. Yes, a kubuino sai manai. Kubuino je sai manai. A Khristoni hamjakmano je sai manai, ano hamjak aswk khe. Hwnwi je abono experience bo wngwi tongnai. Signal man horwi tongnai bo bai. Kaitor bai halok tongnai. Kaitor bai halok kaham khe tongnai. Bo kunu hamya khe bo aro hard chwng thang. Is, ani Kaitor teibo hard wngkha na. Bo ang thani mobile text khainai. Bo text khai pura hard wngma hai. Kaitor bo abo hai wngkha na hwnwi bo kiphilwi phaiya aroni. A kubuino sai manjak bo to. Kubuino sai manjakni bagwi. Hwnkhe tei kaisa kok, chwng weak wngthai kwrwi. Kaitorni kok bai nwng tongna nang. Yes. Tangwi ni jephru weak wngo, tower maya, maya wngwi thang. Nwng aphuru ulta pulta wngwi tongwi sinai swngcharo. Signal maya wngwi tongwi sinai. Kaitor bwkha rimai wngwi thang ta. Kaitor abo nukya hai tongnai ta mane mwnak. Nwng to nugwi no tongo, bo to pohor bwle. But nini khorang no bo khna, nwng mwnago tongkhe nini phola se bai khna, jephru phola ta sim hai se hwnkhe abo. Baphuru bo khna horo. Phola to sim hai se bwle, sim card hai. Mane rang dajak hai tei aro. Kisa kwrwi mobile to tongo, sim se kwrwi khe bai wngna ba. Kaitor bai tongphuru khe rang dajak. Se mobile tongo, charger kwrwi. Charge bo kwrwi, abo khe sai mano. Ni charge kwrwi, mobile tongo, charge kwrwi khe bai wngna ba. Abo, hwnkhe tongwi khe ta kwthwi o. Borok to borokno bo kwthwi ta. Signal mai, nwng mai kok sai tongnai borok. Nwng mai kok sai tongnai bo. Kwthwi se phiya ba nwng nai phone nai nwng or tongnai sare ko rwjwrwi se nai kwai. Kaitor kok sai tongo tini abo hai bo tongo de. Abo hai bo tongo bukhuk bai. Phiya ani life o hwnkhe ang